Atividade yudisium ne'e realiza iha sesta-feira, loron 9, fulan Fevereiru, tinan ne'e, iha Sala UNDIL, Mascarenhas, Dili. Dekanu Fakuldade Ekonomia Alfredo dos Santos hatete, atividade yudisium ohin loron ne'e mai husi Departamentu Jestaun no Kontabilidade. Fakuldade Ekonomia ho totál finalista hamutuk 63, husi númeru ne'e, na'in 31 husi Departamentu Jestaun no Departamentu Kontabilidade iha na'in 33. No tuir planu, serimónia graduasaun sei realiza iha loron 17 fulan Fevereiru ne'e. Yudisium ne'e husi Fakuldade Ekonomia, ne'ebé ke mai ho departamentu rua, Departamentu Jestaun ho Departamentu Kontabilidade, ho númeru yudisista iha 63, Departamentu Jestaun iha 31, no Departamentu Kontabilidade iha 32, ne'ebé hamutuk 63. I tuir planu katak ami sei halo ka sei realiza graduasaun iha dia 17 de maio, de abril, Fevereiru ne'e, entaun sábadu. Ohin ne'e mais ou menus mane na'in sia, o restu ne'e feto kedas. Fakuldade Ekonomia memang baibain bolu ho feto. I ami hakarak relata mós katak ami Fakuldade Ekonomia, fakuldade ne'ebé tuan liu iha, la'ós iha UNDIL de'it, maibé tuan liu iha Timor. Tanba ami mai husi Indonézia nia tempu ho naran STIE, Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi, depois muda an iha 2000, mai fali iha ISEK, depois agora muda iha 2002, ami muda an ba fali Universidade Dili. Ne'ebé ami-nia graduadu ne'ebé ke agora hola parte iha públiku, iha setór públiku, iha setór privadu, no mós kria kampu de traballu rasik lubuk ida. Ami fiar katak ami-nia Enkuantu Dalma Alves Pires, reprezentante finalista ne'ebé simu yudisium ne'e, dehan, yudisium no graduasaun mak finál ba sira-nia estudu teoria durante tinan hirak ninia laran iha universidade refere. Tanba ne'e, nia agradese ba esforsu hotu ne'ebé sira halo durante prosesu tomak hanesan estudante, no ohin loron bele yudisium no hetan tan loron hira mai simu graduasaun. Kolega sira, ohin loron mak momentu ida ne'ebé mak ita hein. Momentu ne'ebé mak durante ne'e ita iha eskola universidade ida-ne'e ita mehi, ita-nia mehi. Maski ita eskola hamutuk, maibé dala barak ita hotu-hotu ho ida-idak ninia tempu. Balu hotu uluk no balu hotu ikus. Maibé ita tenke agradese, tanba ho esforsu tomak ne'ebé mak ita iha, ita bele to'o iha fatin ida-ne'e. Momentu ida-ne'e mós hatudu katak ita-nia viajen nu'udar estudante nian remata ona. No hahú viajen iha profisionál nian. Ho ida-ne'e ha'u hakarak hato'o, la iha ema ida mak bele to'o iha tempu ida, faze ida-ne'e, sein ajuda husi parte barak. Liuliu ba ita-nia inan-aman, ita-nia parseirus, ita-nia famílias no ita-nia belun sira. Ha'u obrigada wa'in ba ita-boot sira suporta, motivasaun. Ohin loron ami bele to'o iha fatin ida-ne'e. No mós, obrigada wa'in profunda husi ha'u-nia fuan tomak, no mós ha'u-nia kolega hotu, ba ami-nia dosente sira hotu ne'ebé mak ami hadomi iha universidade ida-ne'e. Obrigada wa'in ba ita-boot sira ninia orientasaun, ita-boot sira-nia matenek, ita-boot sira-nia tempu durante suporta ami hala'o estudu iha universidade ida-ne'e. Ita-boot sira fó ona mai ami baze ba koñesimentu ne'ebé forte no prepara ami iha moris tuirmai ho obstákulu oioin. Ami sei la haluha influénsia pozitivu ne'ebé fó mai ami. Obrigada barak, obrigada i agradese loos. Hato'o ha'u-nia apresiasaun ba ha'u-nia kolegas yudisistas sira, tanba bele ultrapasa dezafiu no obstákulu sira. No ohin, ita hamutuk iha fatin ida-ne'e, nu'udar evidénsia ba ita-nia luta, bainhira estuda iha universidade, iha alma mater doben ida-ne'e. Ita tenke sente orgullu, orgullu atu dehan katak ita la rende. Kada fallansu mak hanesan lisaun ida. Kada dezafiu mak oportunidade. Oportunidade ida atu dezenvolve no aprende. Ohin loron, ita hamutuk iha ne'e, nu'udar evidénsia ida mós katak komitmentu mak sai determinasaun hodi hasoru obstákulu iha dalan susar ida-ne'e. Ikusliu, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba ita hotu. Parabéns ba inan-aman sira, parabéns ba dosente sira hotu. Tanba ita-boot sira maka hola parte iha prosesu ida-ne'e. Ami-nia parabéns ida-ne'e entrega espesiál ba dosentes no inan-aman sira. Mai ita selebra ita-nia momentu espesiál ne'e, ho agradese, orgullu no kontente. Obrigada wa'in. Aleinde ne'e, nia mós hato'o agradese ba parte hotu ne'ebé suporta ona sira durante ninia estudu, liu família, hanesan inan-aman, kolega, inklui dosente sira husi UNDIL, ne'ebé fahe ona sira-nia matenek ba estudante sira, hodi prepara sira ba futuru ne'ebé di'ak. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.